Tangthilangso Karbi atum aphan kapisung alam apot ta ladak helo halabangso arlo nelitum aphan aning nangkethi hala keche atum Assamese pu atum abang, Ohomia pu Bangali, Assamese pu atum abang aning nangkethi lapen RSS atum pusi pu halatum. Ne, nelitum aphansi aning kethi. Lapen neliphan ta dak pen go back pusi nangpu. Amat non ke halatum abangke inut ta nangcheklangdun ai he. Nelitum abangsi, ilitum abangsi ingni thuthi. Na, ako ilitum ke lake dak pen ke kat kedetpo ke. Aro ke kat keji aphansi, kedamdeji aphansi ilitum ke non ron ta kachedan. Laso alamsi aphrang pen ta ilitum kethanlo, lake India adet kekim aron. Ako puthulo, nanglitum chini-etlo, seta neli ako puthulo. Athema election haidet seta lasi ako klemthu nangleji. File along ketok ta lasi tok nangji. Mo file along tokpo, order kepi an ta dak pensi ako klemthu nangji. Election kehai chotji aphan le lake other kali. Kam keklemji aphansi ke other lahon. Lahelo. Lasi. Lathu ke. Lahelo alam ke. Anke non ke eson kamatha meme. Ilitum non ron chedanlo. Ron angbongsi dolo non. Lapen ron angdung ketiji ke mo 26 arni. Ron chedan pulote ilitum ahotur matlo. Labang ke chini peme masilo. Lapen kachedan-iji a-ostro ke konatlo, ahile konatlo, kololo, lake chini peme masilo. La apotsi eson alam choningri ingtung. Nelitum election officer along damlo. Election officer nelitum aphan kanghon pen nangkethandun. Nangtum methang methang mobile phone along aphrang pen nangtum na hala ID along ketok ateng kopi a polling station alongsi nangli vote kipi nangjima, halaso apot chelang peme tu. Chelang peme mete online pen keklem ahut kopine parlin parlo-et pusi pu. Arnisi bisar alam inut amonit amen rilo, dak Diphu amonit amen keklang ha Gujarat. Lake online apot puke puke. Ha Gujarat, helo pik lake, ha Modi he. Laso Narendra Modi kedo adet, hadaksi amen keklang dam. La apotsi nanglitum abangphutin ta non chelang-et tu. Jongsi nanglitum a polling station along nanglitum amen ave pulo tangte, penap pen amat ha election a-office along damra than nangserak nangji, nanglitum amen dopik nangji. Election office dak Howraghat ta doji bon, dak BDO he, BDO office along, di, BDO office along doji, nanglitum hadak dam-et nangji. Lapen Langsomepi kali to, Samelangso a BDO office along ta doji bon. Langsomepi police, BDO office along doji. Lake urgent piklo. Athema nangli hile jongsi avedet lote kopulo ma ron kechedan unpo. Ilitum remvekpo. La nangkaperemji aphansi ilitum amen ke vinek vinoklo. BLO atum amen ponpo, ako nangpaklangdun thuthedet titi kevi ke, lake lake chelso si kevi binonglo latum ke. Bongali Bihari atum heihui si lake kevi binonglo. Athema alanglitum helo ke ilitum hotur lo ke di non. Lake chini peme masilo lake. Ilitum hotur lo. Ilitum chinilo Pan Ingti ta, Pan Ingti alangli election haiverji asomar atum anke pusi alanglitum Bongo Sena atum aphan van-olo, dam nangbi-olo. Lapen alanglitum aphan ajakong alanglitum ari otsi, ari sim ason ensi, ako la Bongali atum ako kevang long-oji aphan klemlo, lapen Bongali nangboihoplo. Nangboihopdet aphi ke chinilo nonke Karbi atum pan Ingti le Karbi atum aphan chelangthu, pachelangthu pen seta pan Ingti asomar atum ta hai un-elo pu chinilo. La amatsi nonke Ojit Dey amethang si thurhamlo. Lapen aphi ke non kacheplang abang ke MLA anta Khorsing Ingti aphan ta paperem thudetlo alanglitum si. Pan Ingti asopo lo bodi. Alangliphan ta paperemdetlo. Alam abang ke pan Ingti ke ahotur kachechinine apotlo. Ahotur chininedetlo, laso atum ke mo aphi ke netum apolitical adim ta nangkeraidetji pu ta kachinine atumlo. Kachinine apotlo. La amatsi alanglitum nonke election ta hai un-edetlo. Ahoklo kali ma kalang. Kalanglo lake. Jonghe seta ilitum alanglitum aphan ingjinso thu memelo nonke. Bang Khorsing Ingti aphan ta peremdetlo. Upai ave, non abidi ave alangli. Kehaiji abidi avelo alangli. Lasi ingsamrilo non. Son thakthaksi anut kaprek kaprek ta latum hat Kheroni ta lapu thakthaklo. Aphrang ahut nelitum adonlo alangli ke Dhoniram Rongpi, alangli si CEM ahut, pusi pu jasemet ke alangli CEM ahut, Bihari atum aphan vang. Mo aphi anta aso asu anta election haiverpo pusi kamathalo. Seta hala Bihari atum ke akhei, amethang akhei alam si kachematha. Bongali atum ta bang amethang akhei ke kachepejokji ke petheji aphansi bang amatha. Ilitum abang ke khei alam chininedetlo. Lapen ajok Dhoniram Rongpi akehai kedotik ahut ke alangliphan pehailo. Janata Party kevang ahut an kehai un-edetlo, rokomlo. Lapen ASDC vanglo, hai un-edetlo. Lapen non aphi ke, non ke BJP dunthulo, Mansing Rongpi akehai ta Congress pen ta papehailo, resign thusi BJP pen thurdundun papehailo, non BJP pen thurdunji pu ta ticket ta bang pithuthedet khangjanglo, non thurdun longledetlo alangli. Theklong ra langlo lake. Ingjinso memelo. Athe la kacheplang ke ilitum khei pu alam chinine. Lasi komatne atum thekser atum pulo. Khei alam ke non man ke Congress atum nangji haihe. BJP atum nangji haihe. ASDC ta ningje haihe, CPIML ta ningje haihe, GSP ta ningje haihe, independent candidate ajahak atum ta ningje haihe, APHLC atum anat ta ningje hai. Lasi chethan aling seta kejapon ta nelisi japondetlo ke di. Nelisi japondetlo. La apot lasi pubomlo le khei longri kehai asai, khei longri kerai asai, J.I. Kathar si klem hai. Kaningje abang. Neli hala kaselam abang aphan chorolo. Laso alam. Ahoklo. Neli inutvet le kahai kali. Hemphu Arnam si neliphan angthin ne pethelo. Amonit ke ne kechungkreng rok anta. Non si ne pok ta kethe choro na. Aphrang kachungkreng so ali ne. Ene bang neliphan pupu. Kachungkreng ong jo avam dak pu lake jo pupu neliphan nangpu. Non ke neli vam le nang-inglokji pu seta chinglokle rokom non abang ke lapulo jo cheplang ke. Lasi kehai akam non. Non neli kamatha kesung rap Karbi lapen Inglong arat atum aphan. Non nelitum khei Aron kachedan ahut keche aso an ke hilo, inglong arat atum an ke hilo, ante non Karbi atum hala keche along dodun rong atum dolang non anta. Alanglitum aphan ili choningrilo, neli ta choningrilo. Ilitum inglong arat anatthu, APHLC anatthu, alanglitum non vangserak rite mo asomar atum aphan ke bang monit pu ta hokhedetji. Athema latum keche atum along chepatum dun rong atum, itum ahotur atum along dun rong atum pu mo aphi ta bang jok ta chiniji. Lapen asomar asomar atum aphan bang jok ta aman pipedetji. Lasi non BJP along kedo, Congress along kedo ra, keche atum along arjap dun rong ra, ilitum abirudhe nangchedan dun thu rong atum aphan ilitum choningrilo. Mo aphi alanglitum ta rengbom nangji. Asomar asomar atum ta rengbom nangji. La apotsi prapjin pen la 26 nanglele ako alanglitum APHLC along vangserak non pupete alanglitum rat angno, hamphang angbong alanglitum karjapji, therak memeji, amahang chepeklang athai avedaji. Ilitum kadokave ta laso alam pere masilo. Ison alam ako ningje ingtung. Atumi heta ningjelo. Komatne, komatne abang chuding ta ilitum bang non ta danleji, BJP atum kechok ketheng akam klemji halatum, chesik-etlo halatum abang. Ilitum amonit atum aphan chephlung, polling station pen polling agent atum aphan nanglutdunri pu kepu ta doleji. Lapen, acha, doleji. La apot labang ke aron ateng pen alanglitum ningje longle son ke. Jongsi ningjelo pulo tangte, ilitum aphan nangphlunglo pulo tangte, ilitum amonit atum aphan phlunglo pulo tangte, nanglitum chininon, lake aron re pensi alanglitum nangkephlunglo. La apotsi ilitum ta kachedan kachesongdetji ajakong aron do. Aron do laso alam, serious. Nanglitum chedandundet masilo. Kachedandunji ke, kachesongdunji ke, ilitum aron ateng pen klem nangji pu puji aphan. Seta ilitum violence abang klem nangne. Seta bang jongsi nang-ingbeilo pulo tangte ili chechak lun ke nangnelo. Ingbeidun masilo. Alam ahok alam lo la. Ingbeidun ra ili krep rok lote, lake itum ron along kerem cheplangdet po kedi. Ron kechedan pulote re, ron along kerem nolo ke ante. Chiru ta chiru nolo. Amekkri jang nangnelo, atumi inut abang neke, ning ke-oi ong ne mekkri jangdetlo. Lasi neli ning kejangje ongsi hadi. Non pine lam juno naknaklo, seta neli ta ning kejangje ongsi ningje thudetlo. Alangli chin, amekkri kejang kachiru pu hala BJP atum kangchek pen apot. Si neli ning kejangje ongsi la nangmekkri ke nanghidam chevet ingdet not pu neli pu. Mekkri kejang lo, ron kechedan pule phere thurong le pulo. Ron pubomlo mati hoi tu, kali ma kalang. Ron lo mati ante, ekhei kacherai lapen elongri kacherai aphan ke lake ho. La apot jok ta chiruri. Ilitum abangphutin ta pauton pule chemathanon. Lapen ke un-an ke la non malom ke keng-ok chethon prei nangji. Sandal pen arklum sungklum. Kali ma kalang. Sandal pen arphlung sungkrung lasi keng-o paban apun seta hedi, chethan krei memu. Ahok, ahok alam. Athema ilitum le doklim seta BJP atum klemji lake theklorlo. Lapen ako ison dolang. Ilitum kaita chinilo, laso BJP Congress atum. Ajo election aphrang lote. Election aphrang lote. Alanglitum jarong chevek kreipo poisa ronji bodi. Poisa ronji. Lake aron re pensi klemlo. Itum ke aron pensi klem nangji pusi pubomlo. Halatum ke aron re pensi poisa kle ronlo. Ante itum langdun phrong nangji ma? CrPC along ketok do. Nangtum ta kenangji pulote, police ave pulo tangte, police akam nangtum methang ta klemdet nangji pusi kepu. Alamthe abang lapu helo, police aphan kehang ra nang-arrest non pu, la arrest tha pupe, pu ra kehang vangve, vangve ako ta, ilitum lason poisa nang-eron atum aphan arrest det nangpo. Arrest det nangpo, apoisa thija ta thilap nangpo. Chinilo bo. Anke apoisa thija thilap lote pilo keplangpo. Eson ma halatum ron longlelo ke di. Aron ateng si kacheplangpo ke di. Itum abang ta seta la ta e-pocket chethap thuan nangji pu ne pupe. Akit apoisa abang hisap det ra, amonit amen en peme ra, apoisa pen amonit amen hala apoisa ta pache-onling ra photo tuli det masilo. Lapen hala apoisa lapen amonit aphan ha police along joma dam det masilo. Thondam kok masilo. Seta keretu hala kethondam ahut itum kagos dovek nangji. OC aphan tok ra, laso amonit lapu-an poisa keron, amonit lahelo, apoisa lahelo, nang jomarlo, pura receipt vanhudet nangji, apoisa hisap tokvek nangji. Pupe te tokte te hala police atumsi poisa ako chothudet lepo. Neli ke photanglo. Ha de, Tezpur kedo ahut. Neliphan poisa nangpilo, neli DRDA along kam keklem ahut. Inut halaso ke, 150, seta 150 ta dolo, halaso ke, ningkan 1984 aningkan. Poisa nangpilo 150. Nephan loan pa-sanction nangji pu. Amat neli ari tumlo. Tumlo ma poisa pen pen. Amat ha police along thondam kok. Ai neli ke ne kam ke keklemlo ketonglo, ha ingtan kedam, tur kedam. Amat vangthulo, vangthudet pen police aphan hanglo konatlo, laso amonit apoisa natlo pu, anke therasa pu nangtha. Dak kejok ta nangthonthe ho, abinyam ke amonit aphan ta lo phlok, amat apoisa endet police si. Ye. Amat neli SP along, DC along dam, sita. Tezpur do ho. Amat amonit aphan ako pa-arrest damthu. La poisa neliphan nangpi apot, alangphan nithom neli lock up along papadokok. Police lock up along. 1984 aningkan. Lasi, la kethondam ta akagos a-receipt ane, receipt pu ke pilo, nanglitum tok-etpo mati di, laso amonit la-an helo poisa keron, amonit lahelo, apoisa lahelo pu mati di. Lason ketok asithi pakni nangpo. Epak abang ke OC aphan pidet nangpo, epak abang ke hala OC abang tame, jok a-police tame, asohi nangpachepidunra vandet nangpo. Lasi receipt purepo. La klemvek nangpo, ilitum. Pupe ta ako ronlepo. Keronleji ta nomo 23 ajo pensi ronji latum. Anke ilitum amonit atum aphan ke chininedet lepo, cho-en dun tangdet ke ho, pu apaksi matha thurong lepo. Seta eson neli matha, ningje la cho-en dun tangdet ke ho, puke nanglitum phere nangne, ning oi nangne. Cho-en dundet seta nangli Hala BJP aphan vote pipedet sita, vote pipedetlo te me-ong chotpo. Vote pipedet sita pu abang ta kalilo. Pipedetlo te me-ong thu chotpo. Kipi nangji ke KC aphanlo. Jok ta nangnep ni. Arnam ta lake aning oi-e. Athema lake kachonghu apoisa si halatum ke ron ke ante. Lapu nangli lake endundet ra a vote abang ke APHLC aphan thengrong lote lake me-ong chotpo lake. Seta un-an ke endundedet nangji. Lahelo nelitum pu angtung ke. Un-an ke endundedet nangji. Seta jongsi komatne chekhang un-e ra pulo tangte di lapu helo. Lasi lake kaningje-ilo. Abinong ke lason akam eklem no tema. Lalo. Lapen mo heta ningjelo, labang ke la election arni thu ke ilitum aphan nangtum amonit nangdun nangne pu ke inut ta BJP tame Congress tame paningje longledet thangjang nangji lake. Chesik lor non kadokave ta. Chesik lor mane a PS an chesik lor nangji. Lasi neli aphrang mane instruction nangpilo. Je a PS tin along volunteer bang ingkoi do nangji pu neli kepu-i lahelo. Mo nangphlungji. Itum ta phlungdun nangkok ite ante. Lahelo alam abang ke. Chechak lun ke henolo. Athema lake ron si kachedang. Halatum ne nangphlung haiji. Athema halatum aphan kerapdun ke Bongali Bihari atum si rapdunji. Tuliram Ronghang aphan, Amarsing Tisso aphan, Bongali Bihari atum si rapdunji. Bongali Bihari atum risim chotlo la Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum ke. Karbi arisim le, alanglitum Karbi atum le, alanglitum aphan kaparisim kali. Bongali Bihari atum keche atum si alanglitum aphan kaparisim, therak meme alam. Parisimlo lata Karbi lapen Inglong arat aphan kapivirji aphansi latum aphan kaparisim. Lasi alanglitum ta non ke chechini nangji. Chechini ra BJP pen non machi upup nangji. Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso ta. Jongsi alangli ahonman cherakhi ingtung pulo tangte. Ilitum kopisi kachedam nangkok ke neli thanbomlo. Je 1951 aningkan. La Sixth Schedule kecheng ahut ilitum census along bang pharo angbong pen bang 88 do Karbi atum. Tribal atum pangrum-et, bang pharo angbong pen bang 96 do. Seta lapen keche atum ke bang pharo angbong pen bang phli vet. Ilitum labangso Sixth Schedule aron ke-en-e pen ajok non 2011 aningkan an, 2011 aningkan a census along keklang ke, itum bang pharo angbong pen Karbi atum bang 44 vetlo. Lapen ke jongsi bang 44 vetlo pulo tangte, ortho abang pilo ma? Law of natural justice pu aron along ketok ke, itum jongsi Karbi Anglong puji pubomji te, Karbi Anglong pedobomji ingtung lote, itum bang pharo angbong pen Karbi detsi bang 51 ong-e nei sita do nangji. Sita non ke bang 44 vetlo. Alamthe kele ke pilo, lake Karbi Anglong kalilo. Anta itum ningpung pelang. Ilitum aningpung pelang. Kopi apotsi hala Kangthilangso amonit atum aphan, halabangso ahut nanglitum kadokave ta ning do. TV along peklangbom, hopa dhora dopik pu, phangkudong dopik pu halaso ahut peklang. TV along, ha Beltola ta phangkudong nep pu hadak ta peklang. Along along ta phangkudong nep pu peklang. Amat dak Karbi Anglong kevang hala kum banghini abora bodi, banghini ta bora. Halatum abang ke achu ta ding-o, lapen agari arlo ta osomar ape ta do pusi pu, chocolate pini ni ta do pu, lapen ajo apor si alanglitum Kangthilangso kedam. Lasi rat atum ke ahok pu mathasi, alanglitum aphan phangkudong pu ke kamatha binong si alanglitum aphan kenep ra ketheng latum ke. Ohomia pu apor le ketheng kali. Keche atum lake pu le ketheng kali halatum. Seta lake phangkudong binong lo pu ketin si ketheng. Seta non hela hala Keche atum abang, Assamese pu atum abang, Ohomia atum abang kali. Halatum abang non anta hala bang 46 do arokom non anta Nagaon a-jail si dolang. Jok un-elang non anta. Jail arlo si do. Ajahak atum ke penangso ta chekak thu nangkok pu anlo. Ingjinso meme. Asomar atum pen chetheklongle pinpinlo. Nelitum jail along langdamlo alanglitum aphan. Theklong pememe nelitum. Hala court along kepon ahut si nelitum kethekdunlong. Batta hini lo neli kedam. Laso akam. Nelitum asopo Arkoi si lahei a-case non anta klemdunbomlang. Seta ilitum kechokchelo ba ilitum mathakranglo. Hopa dhora pu ketin binong apotsi ilitum mobile phone along photo endunsi ilitum circulate varetlo, send varetlo, upload varetlo ilitum. Lapen amat nonke jok un-edetlo. Alanglitum jail si dolang bang 46 non anta. Seta ilitum mathatha. Hala Sumila Ronghangpi aphan me thordut amat papithilo. Oso lang aningkan, ningkan 13 lone, ningkan 14 lone a-oso aphan, arloso aphan. Borthakur pu atum si me kethor. Seta halaso a-case abang ke Borthakur aphan non ke pejok thu-etlo abang ke. Ningkan isi ta do nangne jail abang ke jok thu-etlo. Athema hala me kecho ra kethilot abang ke Karbi pina. Kethor atum ke Borthakur. La amatsi alanglitum aphan ke pejok thuplot mathatha. Aron ta Karbi dak India, Assam along ke aron ta dengdedet ason keplangdet. Aron ateng pen klemkledet ason keplangdet. Kangthilangso atum abang aphan ke ningkan, non ningkan pho ta kedo thulo bo hedi. Ningkan pho ta soselo non anta jail pen pejokjelang. Pu an ning keduk alam. Seta ilitum laheihui ta chetini thu-etlo ajahak atum ke. Nelitum abang ning chetinilo, lasi itum ke ning kejangje ong si haidetlo. Lasi election nanghai tha ho pulo neke. Latum aphan kapejok phunphun ke dia kam klempo. Sona case ako nangpacheplang longledet nangji. Kopilo itum ta monit ke ante, homan ke halatum ateng ke ante, halatum athik te, halatum apar si ili kangtui ke ante. Ilitum ta chetong loklo te, dei arnam atum ho pusi itum ta chipu ke di. Ilitum ta arnam arnam pi saise ke ante. Bhagwan Assamese atum pu Bhagwan saise lo ke ante ilitum ta. Athema Songkordev amethang amat ta pulo, "Manu matrei Bhagwan" pu. Monit helo Bhagwan pu. Si ilitum ta Bhagwan saise. Lasi ilitum ta dei arnam atum ho pulo. Ante kopusi la Kangthilangso Karbi atum apot ningkan pho throk jail anta pejokjedet. Borthakur aphan ke ningkan isi anta plengple abang pejok throk. Kopi apotlo? Lake kaita ning sodung nangji lake. Nanglitum anta ning sodung non pusi nangchoningri thulo neli ke. Chechok nangjipo abang kali, ning abang sodung nangji, ning arlo abang chibikok nangpo lake. Lapen mo 26 arni hala vote kejok ahut ta nangning donon labang ke. Itum aphan ke Labanghini ahupa dhora aphan kapithi apot ningkan pho throk ta jail si nangbeng. Seta la guru atum aphan lake ningkan isi ta kali. Ne kehang aboi do, pene amei ta do nangthidun dunlok ke kiri kai ta. Atumi ta lapu, pini ta dam dam lelo. Mei kan ta nangphere thu to rokong lo. Ya. Lasi alam ke lahelo. Ning lale chipinon, ron kachedan lake. Itum aron ke, aphrang ahut ke, ili ron kachedan. Khei kachepejok, khei kacherai. Alongle, alongri. Aphrang ahut ateng ke ilitum hili pen, bong pen, taruwal pen, chir pen, nok pen, chong pensi chedan. Non ke lason kali. Democracy adet non ke aron pen, chechok chetheng thepin pensi ron kachedan nangji. Kachedan nangji ilitum ahile ke la vote kipi helo. Hala non ilitum KC along keberji lahelo ilitum kachedanlo. Labangso a-vote keber lahelo EVM along, KC along keberji lahelo ilitum AK-47 a-rifle lo. Ning chipinon, nanglitum a-AK-47 dolo ma chelang peme tu, en vek nangji labangso arni. Ilitum aphan, ilitum ningkan throk, ilitum torch si enlo. Athema monit atum thekthepik, chininepik pu apotsi, Sixth Schedule chininedet pu apotsi, kapachini, kapachini pulote kapathe-ang. La kapathe-ang akam keklemji aphansi ilitum torch enlo. Lasi laso torch si ilitum enbomji lang pusi kamathalo. Lapen itum nomination along ta torch si itum pidunlo. Number 2 ke KC pusi pidunlo. Number 3 ke langhut, ringhut si ilitum pidunlo. Amat hala nerkep arni, chu kedamtang nerkep arni, symbol allocation pu ahut DC ta dolo, election observer ta bangkethom ta dolo, lapen itum independent candidate atum bangkethom ta dolo, itum ari asangho atum ta dolo, amat hala komatne asangma pulo abang GSP pen BJP atum alangliphan vansi, ilitum arat atum aphan torch along kapamanghuji aphan, amat alangli torch anoksa cheraidetlo. Seta alangli nangchekroidunlo, ne torch nangnelo, football ta melo pulo alangli pu, ha meeting along. Amat DC aphan telephone pen nanghangdet halabangso arni. Ha angdeng pondet telephone pen. Amat DC abang nangkroikredet. La telephone pen chingkidet pen nangkroikredetlo. Anke halabangso asangma pu abang ta, alangliphan ta Bongo Sena atum ingtan hangpondetlo. Batai kethom batai phli bak do kehangpon. Hangpondet amat, anke alangli ta kecheng ako ke football ta melo pu amat la Bongo Sena atum hangpondet pen ke alangli ta kroikredetlo. Ne torch si nangji pukoklo. Lasi hadak neli ta ning chisoklo. Pensi ta kilu lonang pusi ne pulo. Amat alangli katherak si tongdik laso asangma. Amonit ke dak amonit kali la. Amahang kethe ke Diphu. Chinilo. Ada amonit kedo ha Delhi ajir dingpik tu. Ningkan phlikep ta usala Delhi anatthu si kedo. Apiso ta hapu asor. Anke alangli kroikredetlo. Amatsi ilitum la KC si en nangkoklo. Mathalo, Hemphu Arnam si itum nangketoidunlo. Athame, athema, torch pen ilitum monit atum aphan Kapathe-ang kapachini akam klem-etlo. Chinilo non jokta. Sixth Schedule kopima chinilo. Itum adet kevirpo. Itum alongle kevirpo pu ta chinilo. Lapunsi non ke torch ke akam avelo pulo netum ta matha. Kesi ilitum kaita puver. Election hailote keche atum amen voter list pen ingthan-etpo pu ilitum pubomlo. Sakori pen ingthan-etpo pu ilitum pubomlo. Lapen ke longle apatta ta ingthan lappo keche atum aphan ke pu itum pubomlo. Lapen PGR, VGR alongle pen ta itum eviction etji pu ta ningjebomlo. Anke latum aphan amen kangthanji pulo tangte torch pen le kangthan me kali. Kesi nangji. Lasi labangso akesi pensi ilitum non ingthanpo. Torch akam abang ejut-etlo. Non amen kangthan akam ingthan lap masilo. Nanglitum an nangche-otdun kreinon, election kehaidet pen kangthan, kangthan, kangtip akam. Labangso apodum phul ingtip i, ingtip rup rup nangpo. Labangso a-torch aban bang nangkethidun, a-battery ta avelo. A-battery ta kaheno apot acid ta nangklo vorvor detlo. Laphan lata ingtip tupet masilo, non akam avelo. Lake. Lapen hala ari jarham chot chonghongpo Congress atum. Thangta klemkle. Ari ta puta chikip no ke di hala. Puli jarham chot anak ke. Hala ta ingtip phulam lam de masilo labang ke. Akam avelo lahei. Akam kedo akam si non eklem nangji. Akam ke-enji pulote laho ingchin pen. Lake jang ason kaprek kali ingtang rak lake. Ako jongsi rere det ako arso thudet tame labang ke. Lasi, non lasi eklem nangpo. Lapen ke non het BJP atum labangso a-law, yo, hala CAA pini abang ke dolo, la apai nangklanglelo, dei, la nangklanglelo, pilo ekli, laso aron abang ke, lake dak ke, Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024. Hala keso kapeme akam keklem, lake hi-i akam pusi pu BJP atum. Hi-i akam ta ho keso kapeme ke. Ajahak atum hala keche atum abang ke kaheno ta klem mene, hala abang le ason kapreklo. Eta itum Karbi atum keklem kedet ke ason ke inglong aso ke. Akaheno keklem kedet ke di. Asopi aphan kachepithi ra karkli pu klemkle ke itum ke. Habang atum klem mene. Anke non ladak ketok pulo. Evil practices means commission of any act of healing practices and magic healing by any person with a sinister motive to exploit common people. Lapen ke healing and healing practices means a traditional holistic approach to heal body, mind and spirit of human being with traditional medicine. Dei, aphrang pen itum habit pen ke-en damdam titi adovai, halai hui pen kechora, ari akeng chingloklo te kachi-op titi, halai hui pen ta peklem longledet nangji pu ladak ketok. Ilitum se arkliji, sang langji, se arkliji, se chakji. Hala ta keklem nangthekdun longlote, police atum arjulonglote, police vangpo. Komatlo keklem, komat akurusar, hala aphan arrest detpo. Lapen ningkan 2 jail bengji. Ningkan 5 jail beng, kechengko ke ningkan 2 po rokong. Ha? Ningkan 5. Ningkan 5 jail bengji. Lapen Fine ketu nangji, 5000 tu nangji. Lapen hala karkli along nangthekdunlok amat, nangdunpo police atum, vigilance officer pulo. Hala aphan vangri pu pulote, nanglutdunri pu pulote, la kipudun ta ningkan 2 jail benji laho. Honghari atum la klemlote nekpo, Honghari atum aphan. Christian atum ta keso kapeme aphan arnam ardom dom ke di, ardom longlelo, non ke. Hala Lokhimon ta ardom longlelo, Lokhimon atum ta bang nanglutdunpo, anpen nangnekpo, lapen jail nangbeng. Fine na, fine, itum jorimona tu nangpo, itum. Laso a-law kaselam, chuning, pining angbong kaselam. Kecheng ke chuning isi aphrang pen lo arkom lo. Joyram Engleng MLA kedo ahut lo arkom. Lapen ke non Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, Numal Momin atum MLA ahut assembly alongsi alanglitum si kaselamdunlo la. Mathatha, alanglitum Karbi atum amatsi keklemdunthu. BJP along bang asakor mandunsi, bang arisim mandunsi, Karbi Anglong arat atum aphan kenepji papisumji aphansi aron selamdunlo. Neli jongsi, ilitum jongsi election hailote, ilitum thuke lake labangso a-case pensi, labangso a-law ta ingtipetpo lake. Kedo longlelo lason a-law ke. A-law kaheno do-olang. Mo pen ta pulo, Orunodoi ingtip lampo. Lapen laso itum aphan nangkepathap pare titi. Alanglitum ke self help group atum mangta 10,000 piji pusi kapadok bodi. 10,000 le kosi kedor krai poma, pi a-business lo ma choklempo 10,000 le. Lasi, ilitum ke election hailote, keklemlote ale kedo si klem nangji. La apot lakh isi si itum ke self help atum aphan piji. Inut inut aphan. Lapen ke risomar okarjang atum non sakori kave pen ajok ha Chennai, Kerala, Maharashtra, Delhi bethe kachongvir dam hadak kedam. Arnisi hadak non ta neli lo ketok na lang dolang. Ha Maharashtra damjuilo, non akhobor avepinlo, au sa amen upu mayong den. Aha. Im Ronghang, Im Ronghang, non. Ha bang pondetlo. Amat lake pon abang ke, konane kapjuilo, asopo abang aphan, a-telephone number ta longlelo non ke. Konatlo ne kedo chinine. Lason ke cheplang pilon te. Komatlo lake klem. BJP atum si klem. Komatsi hala Bijoy Sena aphan ta pondet ra non Bijoy Bora pu papinchongdet. Apo apei atum ta chingki longle laso aso aphan, asopi, asopo aphan. Kachingki, pachingki ta pachingki longle. Pachethek ta pachethek longle, ahem papevang longle. Nelitum kapejokji aphan lata klembomlo. Seta non ke alangliphan Bijoy Bora pusi selamdetlo. Ha Nagaon, Uria Gaon along, Mas Uria Gaon alongsi do. Bang Ohomia atum bengcheklo. Lason thakthaksi do-olang. Morigaon nelitum DC office along damlo. Halatum nangthanlo DC atum, officer atum. Morigaon Karbi osomar arta ningkan 6 pen ningkan 12 angbong, haladak 2000 ta sose pu hadak kedo. Lapen Nagaon ta son thakthak, Kamrup ta son thakthak, Golaghat ta son thakthak, Silchar ta son thakthak. Ilitum osomar atum pusi rikcholo. Ban si kedo. Lo kaporhe pon pusi, lo kapaporheji pusi kepu. Seta ban si kedo. Komatlo lake keklem. Non Congress, BJP chot kalilo, Congress ahut pen lo lahai cheplang. Kopi apotlo la non cheplang? Athema ilitum aphan government asakori nangpipedetlo. Government asakori nangpipedet pen ajok ilitum aphan nangkepi nangji apoisa an keche atum aphan pilaplo. Nelitum kaita pubomlo. Chuning het, chuning het bang 11,345 amonit atum aphan master akam pilo. Labangso atum aphan, labangso 11,345 angbong Karbi atum bang 59, Kuki bang hini, Rengma inut, tribal atum kadokave bang 62 vet. Keche atum master kelong 12,283. Latum aphan achiklo jonvang 40,000 adormoha pi, 40,000. Ilitum Orunodoi ke chiklo jonsi 12,000 bodi. Dormoha kepi ke jongsi itum jongsi master akam pine akam longdun-et pu asonte ilitum kelongji ke, peon le longdun sita 25,000 sose bodi. 25,000 sose. Ante Orunodoi atum aphan ipi ke 12,000. Kopi alam lo lake. Nangtum aphan 40,000 ke nangpipelo. Me-olo pulo. Kiputhu ke me-olo. Nangtum aphan 12,000 ke nangpibompo. Ilitum anta sarpimar atum ta dunphro titi bodi. Kachehok dundun bodi. Nangpachobei nanglitum aphan anta. 40,000 nangpi nangji athai si 12,000 nangpichot bang e. Lason lok si kevilo ilitum aphan. Lason kevi pen ajok keche atum dormoha kelong ko-an lo ning chiklo ejon angbong. Hala bang 12,283 atum dormoha kelong kuti pho ra, lakh pho ra, suri ingkoi achiklo ejon vang kelong keche atum. Dak Karbi Anglong arlo. Alanglitum kevang ke Karbi Anglong asor kali. Ha Guwahati pen, Nagaon pen, Silchar pen, Sibsagar pen, Golaghat pen, Hojai pensi alanglitum kevang. Mohanagar along kedo atum, rongsopi kethe kethe adim kedo atum, halatum. Amat master akam ta klemdamde. Bhara master si pithuthu. Nanglitum ta chini lake. Rong asomar atum bhara si pithuthu. 2,000, 2,000 pipo bhara si apeklem. Amat school ke ingkir chek kalima. Ante, anke hala keche atum kelong ke kuti pho ra, lakh pho ra suri ingkoi achiklo ejon vang. Tribal atum kelongdun bang 62 atum. Achiklo ejon vang kelongdun 24,980 anat kelongdun. Hala ake-ong ta lithupik lang. 24,000 ke kuti isi achitim anta ave. Ilitum kelongdun. Ante hala kuti pho ra, lakh pho ra, suri ingkoi ke komat apoisa lo. Hala ke Tribal Welfare Ministry pensi tribal atum aphan sakori pira, papeplang nang, pape-un nang, asomar lo paporhe un nang, keso ahut keso pachelang un nang, ahem poki ahem pachikim un nang pu apotsi poisa nangkelo. Non ilitum aphan tribal atum kelongdun bang 62 atumsi halatum keso ta chelang un chotpo, Hem ta chikim unchotpo, osomar ta lo paporhe unchotpo. Hala 1273 atum ke keche atum, halatum abang ke ahem kechikim dam, ha Guwahati, ha Nagaon, ha Silchar, ha Golaghat, ha Hojai, Lanka si halatum ahem chikimlo. Apoisa ke nanglitum apoisa mathatha. Nanglitum apoisa lake ningkan kedet pi apotlo. Nelitum aningkan chot nangji ma? Nanglitum anta ning nangkangdunnon. APHLC along kedo atum anta ningkanglo, neli chinilo. Hala BJP along kedunbom atum kopi apotsi aningkan kedet ra ning chonghep tep tapok pi apotlo. Therak re ma alanglitum? Non nelitum keklemji ke lasi, sakori anta tribal atum aphansi pilappo. Lapen ke patta anta tribal atum aphansi pilappo. Lapen ke kopi dolang, voter list along anta tribal atum amensi thapchotpo. Sakori do-an Karbi atum inglong arat atum aphansi pichotpo. Lapen ke la-an ta kalilang, do-oilang. Ration card ta tribal atum aphansi pichotpo. Orunodoi ta la pharuk, la sakori le pi-et lote Orunodoi ta akam ta avedetji, laso ke lasi mo Timung asangho ta ingtippetlo lake, akam ave lake. Laso ke itum ta kangtippo atumlo. Lasi non ke ilitum keklem nangji thu ke mo pen ta ningje olo. Non keklem nangji thu ke la vote kepi ahut ilitum KC along si ber nangpo. Ilitum monit atum mathakrang titi. Arnisi inut amonit neliphan telephone nanglolo. Amatsi kosonlo pulo. Amatsi a-symbol ke son, son, son pulo. Amatsi neli pulo, a-symbol ke KC lo. Amatsi lalo pu nangthak dei. A-symbol ke KC lo. Amatsi lalo puji. Anke lalo pu ke kathek kethak ta pini ding hangjak la abang ke. Chini-etlo pu asonlo ke di, lalo pu ke di. Amatsi kalilo ti, a-symbol ke KC lo ti. Lalo puji nangthak thu. Amatsi neli pulo ante nangli mo vote kepi ke konatlo keberpo pu. Torch alonglo puji nangthak thu. Kopu alalo lelo malata. Lasi non ilitum arong arong chethan-o nangji. Haladak torch ta doji. Torch ta dojilang, akerok ta ka torch dojilang hadak. Hala along ke peber nangnelo. KC alongsi berchot nangpo. La kapamanghuji aphansi RSS Bongo Sena atum BJP pen cherapsi keklemlo. Lasi labang aning BJP peme masilo. Amethang methang ahem KC pen kagos along,